carro. Parece estar hablando con Alberto. ¡Ya! Ahí está Alberto abajo, ¿sí? Ya está escondido, no te voy a echar la sopa para arriba. Alberto no ha aparecido, así que a lo mejor viene por bajo. Excelente. No te esperaba ahí, papá. Excelente. Solo fue uno, papá. Sí. Lo calaron, compa. Me duele el pecho, fue el mero pecho que me tronó. Parte de la prisión. ¿Para dónde dio? ¿Para el pasillo o para atrás? No, agarró por abajo. ¿Qué hace?
integrarse. Si no cree que está fácil la mierda. Yo lo voy a... Berto, 5 minutos y él se integra atrás de nosotros. Dale, pues yo pego el grito.